babe ngitshilo ngicela ukuthi ngizokuthetha ngokubaleka kwe-guild kweli xesha siphila kuyo umuntu omtsha wayiswami. Ndicinga ukuthi baniphazami by ndimke apha kwi-guild, I think it was 2017, 2018. Ukumka kwami andimkanga kuba kungekho kuhle okanye kuthini, kodwa ndithe nojonga ngathi nam umzamo omhle ndiwuzamile. Uke wathi utata xa kwi-dance floor ujayivwa phakathi senze isekele, uthi wawubona ukuthi noma udiniwe ngoku ungajayivi isekile ude ubhudisa abanye. Funeka uthi wawubona ukuthi ngoku amadola ayanyebezela uphume ecaleni. So nami ke ndiye ndafikela kwelo thuba. Ithi loo nto ke ndisebenzile okanye ndiye ndakwipati ye-guild loo minyaka ndiye ndayipati yayo. Kumnandi ukubi zonke ezo zinto bezikhona. Ndithi ndojonga apha ngoku ndifika ukuthi kukho iimbuso ezininzi ezintsha. Abanye ke ndiyababona apha ecaweni kodwa bendingabazi balapha kwi-guild. Loo nto ayolwimbi yinto entle efuneke sizi-guilders ngalo lonke ixesha siqhwabele izandla xa kukho abantu abatsha abangenayo. Kodwa ke umbuzo ukuthi baphi aba bebekade belapha, baphi abo besihamba nabo ngaphambili, kwenzeke ntoni kubo endleleni, okanye sithe xa sihambayo sawungababoni asajonga ngasemva sajonga phambili sathi thina silapha phakathi masiqhubeni. Okona kubalulekileyo okanye kufunekayo ukubana ngalo lonke ithuba sihlale sicinga ukuba kutheni le nto silapha kwi-guild. Siyazi sonke ukuthi i-guild yasekelwa ukuba igcine umuntu omtsha enkonzweni yobuyisile. Sensitsho ke kwakwa-guild to deepen i-spirituality sakhe somuntu omtsha apha kwa-guild, ukudibanisa abantu abatsha besenza izinto zobukumkani bukaThixo. Loo nto leyo ifuna okanye yenzeka xa sisebenza sisonke. Asokuze ke kubekho i-Wesley Guild uyi-guilder i-1 but siyenza as a group yabo bantu. Unobhala ke uye wandixelela ukuthi there are many challenges ezikhoyo apha kwi-Wesley Guild. Ndithe ndofika ke kwezinye ndafika ukuthi brother Mbotsho ukuthi zii-challenges zazikhona kwangaphambili. Abantu abatsha president abayihambi inkonzo. Bayalibala ukuthi bubulungu obuqalayo kugqibele intshukumo ye-Wesley Guild. Okwesibini, abantu abatsha u-Wesley Guild abayihambi kwa-guild. Yaye abekho involved kwi-activities ze-Wesley Guild. I-guilders azikho committed kwizinto okanye ezicetywayo yi-Wesley Guild. Ngela xesha bendikwi-guild yenye yezinto ebendisoloko ndikhalela zizi ukuthi i-guilders azikho passionate nge-guild. Bakhona obafumana be-passionate, kodwa abanye abafumana be-passionate nge-guild kwi-activities ezithile. Sasithi ke apha ngeli xesha xa kuqala unyaka kwi-opening uzazibona ii-guilders zilupakwana. Kuthi xa kuphaya enyakeni anqabe kakhulu uzawuphinda uzifumane ii-guilders rather ndlala xa kusondela i-consultation. Yi-guild ke leyo ayolwintsha andiyazi uyenzeka ngokuthetha ngokuya. So zii-challenges ezikhoyo. Omnye umcelimngeni apha kwi-guild, umcelimngeni omkhulu
othi the guilders are living an anti-Christian life. Nandiva mos? Amithi Muslims isifungo. Ngiyasazi isifungo senu. Ngiyayazi xa nisithi I desire unity. But i-guilders are living an anti-Christian life. Komnye umcelimngeni ke lo. Enye imicelimngeni ekhoyo is lack of discipline. Abasemagunyeni abasikhokhelayo asibanikezi ithuba lokuba basikhokhele. Sithi sikhokhelwa sifuna ukukhokhela. So imicelimngeni ekhoyo eyayikho ngaphambili. Ndike ndava ke but ndicinga ukuthi into ekhoyo kuthiwa there is patriarchy within the guild. There is sexism. And ndicinga ukuthi president Bawo ukuthi ever since yabakhona i-guild zange bakhona vice president oyifemale apha esekitheni. Esithilini baniphazami ebemnye kuphela. Loo nto ayenziwa ngamadoda okanye mandithi ngabazalwane abakhoyo. Zii-guilders which are females abathanda ukhokhelwa ngomnye umuntu oyifemale, abamnikezi support enough. I remember ngexesha apha sasikhe sanosihlalo apha isociety yawukhumbula ubrother Mbotsho sister Daisy. Sasithi xa sihleliyo ubona uba ngoosisi abo bangamfuniyo thina sibona singabazalwane siyazama ukumbackup. Simzame ngandlela zonke wade umuntu wabantu waphela amandla. Ithi loo nto kubalulekile ukuthi kakhulu singosisi sithembane ukuthi nomnye wethu angakwazi ukukhokhela i-guild. Sinikeze i-female to lead ile Wesley Guild. Kwakukho ke into brother umngeni ongasekhoyo kubungi awasoloko eyilwa athi i-guild ayo-organization, athi i-guild movement. Yaye passionate kakhulu ngaloo nto ukuthi i-guilders funeke soloko zisazi ukuthi i-guild njengoba i-movement asikho static. Kwi-guilders ke soloko zinala mentality ukuthi sasisenza kanje. Ngenxa yokuba kwakusenziwa kanje ngo-1995, ngo-2023 we are still expecting ukuthi kusenziwa olaa hlobo. Ukufika kwam kwi-guild, I think uqala kwethu, I think it was 96. I-guild apha kule sebenza se-Blue Downs. After kuqala umcimbi we-geographical circuit, kwakungekho guild. Savuyela nje ukuba kudityaniswe abantu abatsha who wanted to belong somewhere within space secawa. One should understand ukuthi akho nomnye umuntu besazi ukuthi what is Wesley Guild, but sanelakho ukuthi kwakukho abantu former guilders oMamufunani, but uthi wonimamela ukuthi akayibambanga kakuhle leyo. Sanelakho ubrother Mbotsho usuka e-Eastern Cape elo xesha wanofifi. Yazi ke caweni sithi ngosinazinto sonke uvele unikeze uxanduva. Awucinge andazi guild, andazi into, vele kuthiwa uyonyula, kuthiwa siyakonyula bamkhonvini. Uyabuza uba kwenziwa yona akuyadlala. Kwakukho la sike Bawo nsuba yam usika culture ngela xesha comradeship kwakuthiwa ngu-culture back then. Into esasingxamela nabazalwane sasikhula sonke sisengabafana abancinci
plus kwakuthi kodlala kusenziwa ubudlelwane uzabakhosisa abecaleni kwethu sifuna ukuthi abaxabusisi sabenza abudlelwane unikezwe la sweet imali idluliswa ngomlomo so ayixesha enoxesha kwakumnandi loo nto leyo yasenza uqonda abantu bazapho labotshwa sasingena ngecawe njengoba singena igildo nesunday xa siphume enkonzweni ngo-5 kodwa ngolwesithathu ingathi sasingena twice wayengathi akasafiki ulwesithathu lo siwe ka-consecration singakuboni kabe uba uzawushunyelwa uba sinqamele le izawufika ilela lomdlalo naleswiti but loo nto leyo yasigcina ayasikhuphe enkonzweni yes abanye baye bahamba bayiyeka icawe okanye bayiyeka igild but yasifundisa ubudlelwane besingayazi umsebenzi walaswiti uba wenziwa ntoni abantu abangosisi bebengabaleki ukubaleka okungako xa sibafaka iswiti ngathi xa sifaka iswiti funeka siyimamele bekuphinde ngobhuti kodwa bafaka iswiti nosisi bebefaka iswiti sonke sisapha ubudlelwane sahlala ebanzithi ke nobhala wami lonyulwa ukhonvina kaculture ndithe ndisensonyulwe kanjalo unobhala wethu I don't remember ngathi ayisister Nkomo unobhala wesebe wasuka usister Nkomo akeza yaba ndithe andazi into ngoculture kuthiwa khabubamba apha ube nobhala ndazi ukuthi imizuzu kubhalwa ntoni kuthini nabamba sinkqonkqoze for 3 years 3 full years kuthi it was not about ukunxiba but uba sibe lapha kule ndibano and sikhuthalela uba sifuna uba lapha ndicinga ngemini kufuneke apha ecaweni laa mcimbi ukuba kufuneka ezoxelelwa ii-guilders izawunxiba kungcono xa uzoxelela kwi-guilda noko wena uyi-full member kwi-guild uzoxelela mna ndizoxelela ii-guilders nam ndizoxelela uba ndizoxelela uba sinxibe one njengoba bendisitsho non-attendance ndiya kwintlanganiso abakhokheli basibethela i-commitment ecaweni abantu abatsha were not committed abantu abadala basibethela ukuthi we are not attending Sunday services abantu abadala basibethela ukuthi we are not clergy zazinyani zonke ezo zinto ngaloo mini leyo nje manje sithi ngiyocela pha i-executive endiserva nayo bonke abezala obrother Motsho bavele bazimela phansi kwezitulo abeze enhlanganisweni yandimndodwa loo mini sathatha isigqibo esizange sibe mnandi ecaweni kubalulekile ngamanye amaxesha i-executive ithatha isigqibo ezabaxhaka njengoba ndisithi ukuba sinkqonkqoze 3 years kukho abantu abaye bahamba babane dekekela bangabikho as i-executive sathatha isigqibo sathi obani nobani abazukunxitywa icawe ke niyayazi khona abantu abangenanyani ecaweni thetha inyani ke ndikuthini abantu abadala umntanam utheni engazukunxitywa yena sabahambi nobrother Motsho ecaweni kodwa sayimela ukuthi abazalwane nabadade khange bayihambe i-guild so ke ngoku sizabanqibela nini yani ke babakhona bangeniswe emva kanti baxanisike emva banqinjwa kodwa ke nje bandisitsho inyani yasecaweni kodwa ke loo nto ayithanga ngenxa yokuthi kwenzeke ezo zinto yasenza asafuna lentshukumo yabantu abatsha kodwa samela inyani yokubana ecaweni kwenziwa 1 2 3 abazali ngela xesha bebesibethela ukubana asihambi cawe asinikeli ecaweni sisazimamele ezo zinto ndikhumbula amazwi asankeneza namhlanje abona ke ngela xesha sasi opresident becawe
yayingabantu abefundisi bebala okanye umlungu kuba isekethe ayisithi sodwa isociety emnyama umfuli uvice wamadodana waye azenze uvice wecawa nandikohlobo ngitshongana uvice wasecaweni odade umadodana ebesithi oba ngabikho umfundisi asixele uba ungumfundisi elo xhego lama ke ngaloo mini sizawunceda ngowathi siyayinyusa noba siyinyusa ngomva yabona lelo lizwi elo lelo lizwi elaligcinayo bamongameli kuba yayingathi maybe sizawufeyila kule nto yethu ngoba kaloku akuthiwa le nto yethu izawunyuswa ngomva cacile awucaki umcimbi wayo so ndagcinwa lelo lizwi okubana masiyimele le Wesley Guild ebunzimeni Guilders ifuna le nto i-commitment ethi xa uphangeleyo udlulise apology xa uxakeke zizinto zakokwenu udlulise apology kwi-executive kukho into entsha okanye phofu ke mandithintsha yokuba ngelaa xesha ke bezimbalwa sizawuthi noba ibingu-5% wee-guilders ebezisebenza elaa xesha ndicinga ukuthi engobrother Mbotsho abesebenza nezo guilders ngubrother Mbotsho kodwa umntu osengqondweni yam bayisebenza kodwa most yethu sasingasebenzi kodwa ngoku ii-guilders ezininzi ziyasebenza uba azisebenzi noba 1% or 5% within the guild kodwa funeke baleqwe for imali enkulu bebaleqwa imali yomnikelo yaphosisa loba so zezo challenges ezikhoyo nasenkonzweni akunikele so ndicinga ukuthi iziguilders zezo zinto ekufuneka sizizame ukubana zisihlalise okanye zisenze ukubana sibambe le nto siyizeleyo apha simele inyani asikwazi ukuthi sisebenza singanikeli ecaweni ayikwazeki iziguilders zasekhaya so ngaloo mazwi sizama ukumcenga ke njengoba bendisitsho ke benisithi bengicele eligilda khange ixele basabenza kanjani but what we are going to do ukuthi lo mcimbi lo sizawuengage sisonke ukuthi senza njani ngeli xesha ke unobhala ebenikezele lo msebenzi le homework ukuthi ngizazoma apha ndiye ndenza some exercise bawupresident Tsumba ebana ngoba kuba ndilapha ecaweni ndineliso kukho abantu endingasababoniyo kwi-guild endingasababoniyo benxibe i-royal blue abanye noba bayeza ecaweni. What I did, I contacted them. Yayinto ke esithanda uyenza kwi-guild sinikezwe i-responsibility yokuthi sijongane uba omnye uphi. So kulo le njengoba bengaconduct bekukho nje imibuzo embalwa bengabuza yona. One, ukuthi are you still a guilder or not? Uba useyi-guilder unqandiswe yintoni? Okwesithathu, what needs to change or where do you think the guild needs to improve? Abanye ke ndicinga ukuthi ndithethe nabantu abayi-11. Abanye ke ayicinga ukuthi bayi-majority bathethe ngokubhizi. Hayi, andiphelelanga xa nto xa sithi umntu ubhizi, ndimbuza ubhizi yintoni. Bazibekile ke izizathu zabo. Bazisherisha, abanye ke bathi bayaphangela nange-weekends, bayafunda njalo njalo. Kodwa ke kukho
igilda ethethe kabuhlungu okanye ucinga ukuthi sizine kubanifazana. But I'll summarize what they had said. But the Wesley Guild has become a cruel, vile, and evil space. But the motto, one way, one heart, means nothing to Guilders. Ithethwa abantu ebesihamba nabo okanye enihamba nabo. But as Guilders, you are not accommodating to each other. But you are lacking communication. Lo mbuzo wesithathu xa ndiwusummarize. But guilds needs to be welcoming. Xa ingabonakali enye guilda kubekho umuntu ulandelayo obuzayo kwenzeka ntoni ebomini bakho. But we need to build healthy friendship within the Wesley Guild. Nothi obabuhlobo uhlotshana ngomnye. Utsho bona tsho. But individuals within the Wesley Guild needs to look in the mirror, bazibuze ukuba benza kakuhle na. Ngaba ezinye guilders baziphethe kakuhle. But enye yezinto ebakhuphileyo ku-Wesley Guild amazwi athethwa ngomnye komnye. Omnye umuntu uthetha amazwi engacingelanga ukuthi eli lizwi ndilithethayo lizamhlukumeza omnye. Xa ndiya ke emaphethelweni sizongena kule engagement. City Wesley Guild needs to help us to maintain a Christian teachings. Help us to be in fellowship noThixo wethu. The Wesley Guild ndiyakwenza ngabumzekelo. Uyazi ndandingazazi izizi okokuba abantu ngaphandle babona mna ezinkokheli. Loo nto leyo mna eso sakhono okanye sifumene apho kuWesley Guild. Ndithi ngamanye amaxesha ndisithi hayi anothina kuthiwe sibona 1, 2, 3 kubo. That's why sifuna usikhokhela. Emsebenzini, ekuhlaleni, ndibonwa inkokheli. Ngenxa yantoni yeWesley Guild. iWesley Guild isenza sibe nobudlelwane nabantu esiphila nabo. Ubudlelwane ngamanye amaxesha esicingela ukuthi no sidlulisa nje loo nto kuthiwa kwenze outreach. But la outreach siyenzileyo kwelo khaya ngoba I know ukuthi kukho amakhaya alapha enkonzweni ukade engakhonzwa ngaphambili. Kodwa ngenxa ye-outreach esiyenzileyo sizi-guilders, now sijike sizise aba bantu sabasondeza kuThixo. Kukho nento ke nobhala wam, ii-guilders azithandi kakhulu inxiba uniform xa kuthiwa kuyimthandazweni. Zafika ezinye hathi ndisuke emsebenzini kanti engatshazi. Andithi ngosiyayazi uzawuya emthandazweni late. So ubunohambo ayinile uba umthandazo kwakule area uhlala kuyo. Ufike nje xa ufikayo nje usule nje ngaphezulu inxiba uniform. But ndikhumbula kwi-guild ngela ekudaleni sasike sanedebate kakhulu malunga nokuthi xa kuswelekwe umzi ekungakhonzwayo kuyo siye sinxibe izivatho ezizethu ze-royal blue or siye nje sibe ngathi sinxibo black and white njalo njalo. But eyona argument eyiconvincing yaye yokuba masiye sinxibe i-royal blue.
ngokwenza njalo kukho bani pha ozabuza ngabantu baphi aba bebelapha. I-uniform lena yiyo ezawukhombisa uba basuka. Le yi-overall yethu. Ndikhumbula Ntakambotsho kule nto bendike ndayithetha ndisithi i-Wesley Guild yintshukumo. Ndicinga ukuthi phaa, if I'm not mistaken, napho 2001 kwakade i-uniform ingu-black and white, itayi ilolodwa nembasa ezi-uniform sensitsho ku-royal blue. Iigildas ezininzi emveni kuthathwe isigqibo sokuba sizawunxiba ibhatyi e-royal blue, oosisi banxiba isiketi ezi-royal blue nebharet e-royal blue. Cinga ukuthi yayisekethe yasebongani nesekethe yasedumisani we-against loo nto. Ezaa gildas indala zathi ngokona ngoku ziyayiyeka igildi. So ithi le nto funeke sifunde ukutshintsha. As ixesha lihamba simane sitshintsha nesimo esiphila kuso. Awukwazeki ukuthi ufika kwi-guild ufune usebenza laa nto kusenziwa nguTshepango ikope kwi-guild ezaziphila ezazikwi-guild ngo-2000. When ufika ngo-2023 uthi lena e-right. We need to be innovative nabantu abatsha. Andazi ke obhayi nje bakhe besesithilini noba njengoba bekusenziwa i-constitution ye-Wesley Guild ithe abantu abatsha mabahlale kulo line bangabhekabheki ukuthi nansi indlela ekumele bangoku sihamba ngayo. Ndike ndafunda ke xa njengoba bendisitsho ndiya ke emaphethelweni apha eBhayibhileni cinga ukuthi ndakandlala incwadi kaMarko chapter 2 apho verses 1 to verse 12. Ngicela nje ufunde ezo ndawo. Marko chapter 2 qala part 1. Mark 1 to chapter 2. Yes, ukuphiliswa konedumbe kwakuba nsuku wabuya wangena eKapanahum. Kwavakala ukuba usekhaya, kwa-oko kwahlanganisa into eninzi yabantu, ngokude kungabi sabakho kukhwelelana nakule mimandla isemnyama. Wayelithetha ke kubo ilizwi. Kuthi kufike kuye abantu besiza onedumbe ethwele ngabanye, bakuba bengakusondela kuye ngenxa yedimbali, bangqika entungo apho abekhoyo, bakuba begqobozile baluhlisa ukukho abelele kulo lowo nedumbe. Akulubona ke uYesu ukholo lwabo, wathi konedumbe, mntwana wam, uzixolele izono zakho. Kwaye ke kukho abo ababhali abathile behleli becamana ezintliziyweni zabo besithi, yini na ukuba lo enjenje ukuthetha izinyengiso? Ngubani na onakho ukuxolela izono? Yinye kuphela, uThixo. Eqiqe kwakoko uYesu ngomoya wakhe ukuba benze njalo ukucabanga ngaphakathi kubo, wathi kubo, yini na ukuba nicabange ezi zinto ezintliziyweni zenu? Okona kulula kukuphi na? Kukho ukuthi konedumbe uzixolele izono, kukho nokuthi vuka uthabathe ukhupho lwakho kuwe. Ke ukuze nazi ukuba unalo igunya unyana womntu lokuxolela izono emhlabeni apha, uthi konedumbe, ndithi kuwe, vuka uthabathe ukhupho lwakho uye endlini yakho. Wavuka kwa-oko waluthabatha ukhupho, waphuma phambi kwabo bonke ngokude, bathi ngqa bonke bamzukisa
uThixo besithi asizanga sikubone okunje. Nkosi baba. Kule passage ngifuna kakhulu singajongi esisicaka sinedumo. But sijonge aba bahlobo bakhe. Yava kuthiwa bamthatha bebani. Wayelele zawuthi met. Okuseqondweni yami xa bebani. Omnye wayibambe kwelinye icala. Omnye ebambe kwelinye icala njalo njalo naphambili bebani. Bemsa uYesu. Ngokwenzame zabo ukuba befuna aphile. Bade benza ezizame zokuba mabaqhobhoze. Esi sicaka siphiliswa ngenxa yaba bazalwane ahamba nabo. Elibali lisifundisa ukuthi xa sibani yavasiculars xa sisebenza as a team we can achieve whatever objectives esinazo as a group or as a team. uYesu uyiphilise le ndoda ngenxa yabazalwane ukholo lwabo abaye banalo. Ifuna thina sisonke ngalo lonke ixesha kwiz-goals ezibekwayo ku-Wesley Guild ibe zezethu sonke singaonwa yikomiti. Ikomiti izawuzisa umbono kodwa umbono ukuze uphumelele kufuneke thina sisonke siwuthathe lo mbono suse phambili. iWesley Guild ke yindawo apho abantu abatsha bakhana khona. Ayondawo yokuchitha abantu abatsha but apho sakhana khona singabantu abatsha. iWesley Guild kulapho siphilisana amanxeba esiwafumeneyo ehlabathini. Akulapho sizofakwa amanxeba koko induma funeke sizohlanjwa apha kuWesley Guild. Over the years maninzi amabali xa ndikuWesley Guild ayethethwa ndiwave ebuhlungu kakhulu. And lo mabali lawo wabazalwane nabadala akhulise abanye bethu. So ithi loo nto akufunekanga xa abantu bezochaza into zabo kwi-guild ngoba kwi-guild sispace sokuthi sisherishelane izinto ezisityayo omnye. Ezo zinto ezo ziyasikhulisa. Ayizuba intshumayelo yodwa esikhulisayo ukuthi kukotwe isibhalo but intshumayelo engathi ngobomi bethu. Njengoba benditshilo ndithe siza engage kulo mcimbi. Fortunately ndithe xa ndingena kwakho izicaka ebendihamba nazo endleleni and nani nilapha yiyeni lo mcimbi. Siza engage ngawo and ndicinga ukuthi nditshelo imizuzu emingaphi timekeeper komo ngiphethe intonga. Alright. Ndicinga ukuthi masi engageni make ndikunike iziqala njengo